Чаа, амыр-менди, эргим хүндүлүг чонувус. «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың болза ээлчеглиг үндүрүлгези ам бо театрның бодунда келген бис. Бо хүнгү аалчывыс база чоннуң ынак артизи, актёру, Тыва Республиканың алдарлыг артизи, Тыва театрының тургузукчу режиссёру Леонид Ондарович Кан-оол. Чаа, хүндүлүг акым, амыр-менди. Бис болза черле бодувустуң студиявыска чогулуп болза кирдивис иштинге. Ооң мурнунда ынчалдыр болза чугааны кылып турган бис, ам бо хүн бо театрда болза чедип келдивис база, бир онзагай байдал болуп турар, черле бистиң бо дамчыдылгавыста база ынчангаш. Черле аалчы кижи бүрүзүнүң-не, киржикчи кижи бүрүзүнүң-не черле өскен-төрээн чери-чурту, ооң соонда черле ада-иезиниң дугайында эгелеп, ынчаар төөгүзүнден айтырып эгелеп аар мындыг бис. Ынчангаш силер чуртуңар болгаш өгбелериңер, ада-иеңер-биле таныштырып көрүңерем, Ондарович акым. Мээң төп кээп дүшкен черим Сүт-Хөл кожууннуң Суг-Аксы сууру. Миннип келген черим Хүүректигниң Улуг Адыразы деп чер. Үстүү-Ишкинниң Хүүректиг. Ийе, Үстүү-Ишкинниң Хүүректигниң Улуг Адыразы деп черге миннип келген мен. Чүге миннип келген мен дээрге, канчап миннип келген черим дээрге, адырам дээштиң, ол бичии чораан чылдарым сактып орарымга, эң-не бир дугаарында, ханы ол эң-не бир дугаар сактыжым, ооң ындын сагынмас чордум мен. Ол ачамның ачазының чайлаа, ол база Ондар Ирикпей деп ашак, хөй төрээнниң улуу чораан ашак-тыр. Ачамның ачазы ашак. Ол ашактың чайлаанга-ла миннип келген. Ханы оон бир миннип кээрим, бо май тос үезинде-ле кырган-ачам хөлдеп чортуп бадып келгеш, аъттарын чедип алгаш бадып келгештиң, бисти кады төрээннерни, авам, ачамның ажы-төлүн май 9, май 19 эртерге-ле ушкарып алгаштың, Ишкин-Бажынче чоруй баар чүве. Ам чайгы дыштанылгаже алгаш баар ол. Ийе, чайын чайгы дыштанылгаже алгаш баар ол. Ийе, ийе. Авам болза Кан-оол Хүреңмаа Хөкей-ооловна деп кижи. Ол тыва дыл башкызы чораан. Ачам болза Кан-оол Ондар Ирикпеевич деп кижи, ол төөгү башкызы чораан кижи. Кайызы-даа башкылар. Авам болза хөй кады төрээнниг кижи. Ол хөй кады төрээнниң эң улуу чораан. А ачам азыраан акызы-биле ийи кижи-дир, иеден төрээн боду эр чаңгыс, ам бодунуң эдеринчизи ужукталзын дээштиң кады төрээн ол-дур. Тартан-Кара деп акызын катай азырап каан чораан. Ол ам ооң ажы-төлү Манчүректе чурттап чоруур ындыг-ла боор. Ындыг чүве. Ам черле ындыг башкы-ушку улустуң ындыг оглу болуп өскүлгеш, черле ындыг уран чүүлче ындыг сонуургал оттуп келген хевирлиг бе азы ханы уран чүүл деп чүвени черле кажан сонуургай берген силер, анаа сактыышкыныңар? Харын ам ол анаа ындыг каң-хүндүс чаңып дүшкен-биле ол дөмей болган чүве дийин. Анаа ооң мурнунда турбаан ындыг сонуургал анаа хеп-хенертен кирип келген-дир. Ол шаанда ындыг болур чүве, ам болза ханы бо улус телефондан шупту чүвени номчуур чүве. А шаанда болза шупту чүвени солундан көөр чүве. Шын солун дээрге муңгарап чүве, күчүлүг, шупту шынны чугаалаар солун турган чүве. Ийе. Аңаа меге-даа чүве парлаптары берге, ол шын солунче ады согур дүшүп, ол бир эвес ол муңгаранчыг алдар, шупту чүвени чарлап көстүрер кижи, бүгү чоннуң, черле СССР үезинде чурттап чораан чоннуң эң-не манаар солуну, шын солун ол турган дизе, черле чазыг болбас. Ол күчүлүг-даа солун турган, ынчангаштың ол бажың бүрүзү черле ону манаар, ону номчуур. Ынчангаштың бир-ле хүн ол солунну манап номчуп орарымга көрүп турумга, ында Ленинградтың кино болгаш театр академиязынче чарлал чораан. Адыр, мен мону көрүп көрзүмзе кандыг чүвел. Ынчан тос класс турган мен. Ынчан болза ам школа 10 класс доозар болур ийик. Ийе, ийе. Ам келир чылын доозар ийик мен, экзамен деп чүве кандыг чүвел, барып көрүп аар-дыр аа дээштиң. Ханы ам орустар болза чүү дээр, «Премудрый пескарь» деп ындыг тоол бар ийик бе. Ооң дөмей болган-дыр мен. Баш бурунгаар билип алгаш, баш бурунгаар белеткенип алгаш дээштиң, ол экзаменни келгештиң дужаагаш, эртсе, шуут-ла бо Кызылдың уран чүүл училищезинге, ол Ленинградтың институдунче белеткел курстарынче, уран чүүл училищезинге. аңаа өөредир болган. Олче дужаагаш кире берген болган мен. Оон ам адыр ам арай деп кире берген чүвени чартык чыл өөреникпеш, оон бада бергеш, школага улаштыр доозуп алгай мен. Ийе, ийе. Дээштиң ам өөренип, өөренип, чартык чыл чеде бергештиң, школага чеде бергеш олуруп аар мыгай дээш, ноябрьда-ла, шагда-ла ол доозазының даңзызын тургускаш, бүрүткеп кааптар чүве болуп тур ийин. Ам мен оон бир эвес, оон мен школаже кирер харыым чок аан. Ийе, озалдаан сен. Озалдаан ол-ла. Чок-ла болза, келир чылын чок-ла болза, улаштыр-ла ындакы эрикче эштир мартып калган. Ийе, ийе, ийе. Оон ам чаңгыс ындыр ол каракты шиңмеш, ындакы эрикче эжинге чыдыпкан. Ийе, ам оон эм ачам бичии уруглар чогаалчызы-ла болгай. Ооң шүлүктер бижиир. Харын бичии номчугаштары-даа бар. Ам ынчап кээрде бир талазындан уран чүүлге сонуургал ачамның ол шүлүктерин парлап берип, ооң бижип каар машиназынга ойнаксаанымның чылдагааны ийик бе? Ындыг-ла боорум. Чогум шуут-ла ынчалдыр бир эвес ол демги төөгүнүң ай улаштыр каяа өскен сен дээр болза, ам бодап орарымга черле ортумак назын 15 харга чедир Ишкиннерге өскен кижи-дир мен. Ол ооң соонда ооң салдарындан картошка тарып деп чүвени 15-16 харлыымда көрген. Чаа, бир дугаар көрген. Ийе, бир дугаар ынчан көрген кижи-дир мен. Ол школага практика деп чүве бар болчук, ажылдаарга, часкы ажылдарга. Ооң соонда ол кырган-авам аарый бергенде, ол каш эвести бадырып алгаш, авамның ада-иезинге кадып алгаштың, ооң соонда ховуга чайлап келген бис, ынчан картошка тарып деп чүвени көрген. Ынчан ам тайга бажынга ону кым тарып орар, ону ишти. Оон башка картошка тарыыр өй келбээнде-ле, ана тын быжыгындан майның байырлалдарынга чедип алгаш, ооң соонда Ишкин бажынче үне бээр, Ишкин бажынга чеде бээриңге чүү көрүм ол. Ынчан ол үеде хар-хужу хевээр-даа боор, ынчалдыр-ла тайгадан батпайн, тайгага чайлааш, күзүн сентябрь, август үезинде бадып кээриңге, чашпан дээрге бо хире, ында огород долдур бо хире картошка турар. Мен ону чүгле тура согар турган мен. Ынчангаштың ону тарып деп чүве көрбээн. Бир дугаар ол практикага эштерим өөртүп, картошка тарыыр деп. Канчаар-ла тарыыр чүве ирги. Сагыжымда-ла чечек ышкаш чаа киир дээш ындыг. Ийе, бичии үрезинниг деп бодап турду. Ийе, кандыг-ла чүве ирги дээш. Чеде бээримге, эштерим хүүректерлиг. Хүүректен анда канчаар дээш, ам картошка тарып билбес мен, эр дег янчылыгы. Ам Сүт-Хөл база шуут-ла ындыг ногаажың чер шээп, бажың бүрүзү огородун тарып турар, бажың бүрүзү картошказын тарып турар. Ам ындыг черге ону билбес мен дээрге, чиктиг-ле улус бо каяа чораан дээр. Ынчангаштың аңаа-даа шак бүдүү көрүп турган. Эгезинде бичии хайгаарап көрүп ап-даа. Ийе, кедеңгирлеп, оон эштеримни көрүп турарымга, шуут элдепсингенче ол картошканы анаа бүдүнге хөмүп кааптар чогул. Хайыраан картошканы деп. Чүдү ол хөмүптү баскан соонда ол дийин анаа картошканы алгаш, хөй октаптар ындыг-ла чүве болган. Ындыг чүве. Оон ам Ишкин дугайында чугаалай бээр болза, ханам дыка хөй дийин. Оон хүүректиг-даа, билир сен, дем ол чыгаа бойда бурган-даа деп. Ийе. Ооргада олуртуп каан улуг бурганнарывыс бар шээй. Ол бурганнарның төөгүзүн кырган-авам чугаалаар чүве. Ол болза дайын чаа өртү базырар, алгыш-кырыш базырар бурганнар дээр. Ону ийиги делегей дайыны эгелей бээрге, оон ол Маньчжуриядан дайын бээр ишкээрлеп кирип эгелээрге, ол лама башкылар номчааш, ол бурганны диргискеш, ол Маньчжурия мынча көрүндүргештиң олуртуп каан чүве дээр. Кырган-авам чүве дээр. Ынчан ам ол бурган чүвени-даа ынчаар аңгытап болбас үелер дийин, совет үелер, мен бичиимде. Харын ол үелерден чаштың ол ак өйдүң бажында-даа ооргада бурганнар бар дээр, аа деп каар. Ол бурганнарны ам улус база дагын барып, тейлеп чөлеп эгелээн чор дийин. Ол бир каш чыл бурунгаар хөй улуг, кончуг ол Ишкиннерге улуг өрт болган-даа. Ам ынчан өрттенип кээш, ол бурганнар орнун хире чер өрттенмейн барган дээр-ле болгай. Ооң чанынга улус база ынча апа Ишкиннен ынча дээр шээй. Бо хүүректиң бо бурганнарының чанынга кандыг-даа адар кижи, аң адар, черле дегбес дээр-ле шээй. Ынчангаштың ана чүгле карак-ла көөр, ана хилинчек чүгле хей наар боожа азар дээр. Ында черле ам ужур бар болуп турган, ам ындыг дийин, а? Мынча ботка диргизип каан чүве. Харын ам ону бо дайын-бойлаалыг үеде ам ол бурганнарны бодап, сактып чоруур апарган, бодап орарым ол ыйнаан. Аңаа барып, ол черле өршээлдиг ыйнаан, доо хары черде ол чүү дээр чүвел бо. Дайынче ада киржип турар оолдар, ам дайын деп база чугаалап болбас апарган үе чүве, кандай чүве. Харын мен ам чеди операция дээр болза, мээң-биле болза, мээң бажымда сыңмас чордум чогум. Черле ам дайынны дайын дээр апаар ыйнаан. Ийе, ам дава узун черле ынча дээр. Кандыг дайынчы байдал дээр бе, харын ооң черле канчаар чугаалаарын билбес ийик. Тываларда болза тулчуушкун, ында тулчуушкун, месилдежиишкин, дайынчы месилдежиишкин, ынчаар адаар дээримге, дыка берге шупту ынчаш. Ам дайын деп черле чурум үрейн болду. Ындыг-ла-дыр. Ооң соонда бо кырган-авам база харын дыка хөй хүреш-хараш дугайында солун чүүлдер чугаалаар. Оон бо Ишкиннер дугайында чугаалай бээр болза, оон бо бир катап күзүн тооруктап чораан мен. Сайлыг бар шээй, ол эр Кызылдайга. Кызылдайгада ол сайлыг кара-чыраа, ол кара-чыраа чер сайлыгга балыктап турарын тооруктап чыдырывыста. Ховалыгмаа деп база ол бистиң чер-чурттуувус эживис бар, хам дейн. Хам келген. Бо база тооруктаарың ол бе деп тенектениримге, чок, мен каяа тооруктаар мен, бо Тывавыстың тайгаларын чемгерип чор мен деп. Ооң соонда Мөңгүн-Тайгадан тура баттым. Мөңгүн-Тайгалааш, бо Бай-Тайгалааш, бо ынчаар келгеш, ам бо улуг эр Кызыл-Тайганы, Кызыл-Тайгага саң салыр болур, ону ашкарып чемгерер деп. Оон чоруткаштың харын салган, харын саадап анда дораан болган. Шуут кортканымдан чүрээм уштуп каар эвес деп. Чүү болду деди. Кандыг чүве-дир дээримге. Харын ол Кызыл-Тайганың ээлерин кыйгырып, ужа-төш-биле саң сала бээрим орта, ол улуг Кызыл-Тайга ажытсынза, хүрээ тайга болду деп. Ынаар бажынче мынчап чоктай берген. Чүдек улуг, ынай төнчүзү көзүлбес суурган ышкаш хүрээ тайга чүве-дир. Эртем-билиг бурганнары келир чүве-дир деп. Оон дыка дүрген артыш-биле, ол далган-тараам харын артыш-биле чораан, далган-тараа-биле саң салдым деп. Ооң соонда бо хемниң унунга Оюн-Тоглаа шаанда ол черни дагып чораан черин дагыыр чүве болза, кончуг улуг, бо хемниң унунга эртемниг ажы-төл бодарап чаяаттынар. Улуг улус, улуг чоннуң улуг эртемниг кижилери моон үнүп боор, үнер чүве-дир. Чүге дизе, бо хемниң үнген бажында эртем-билиг бурганнары, өөредилге хей-аът киирикчилери бар чүве ышкажыл деп. Ынча дээрге, оо деп. Ол улуг эр Кызыл-Тайга ындыг шыйкан, талыгырдан көөрүңге чүдек улуг Кызыл-Тайга турар. Бажы мээң башка шедигери база бир баш, база бүүрек бар болур шээй. Ой, адам чочогум бажы кайы чылаан дээш, доо дээр. Оон база бир ээ бар боор, шак ындыг шээй. Бистиң улуг улустарывыс база ынаар ону барып дагыыр боор чүве ийин. Ам-даа ол Сүт-Хөлде ол оюн даайларым база ынаар чылдың үнер боор чүве база, ажы-төлүн электикшин. Ленинградче ынчап-мынчап харын ол катап чедип кээр мен деп тургаш, харын ынчап өөренип чоруткан ындыг-ла силер-ле, акым. Ленинградка ам сургуул чылдар база оюс солун боор-ла болгай, черле ам. Силерниң ол сургуулдап, студентилеп турган үеңерде ам ынчан ам сактырымга черле эштек берге үелер турган боор ол. Ийе. Ынаа черле бо бүдүн чуртта шуут билиш чок үелер турган. 90 чылдар бе ол? 90 чылдар, СССР-ниң дүжүп турганы, капитализмниң чаа тургустунуп турганы дээштиң. Харын ам бодумну бодум ынчап башкарткан-дыр мен. Мен ам ыт чылдыг болгаштың, шупту чүвениң соондан маңнап чоруур-дур мен деп. Шуут коммунизмниң эки үези, эки үе ам эртен кээр дээштиң, шуут ынаа кара маңнап, ынаар коммунизмниң эртен дүжер эки үезинче маңнап орарымда, коммунизмниң оруунда маңнап орар кижи болган-дыр мен. Ооң соонда хенертен ол туруп сала коммунизм төнүп калды. Чандыг чүве болза, харын ам канчаар, адыр-адыр бо бир чүвеге четтигиптейн дээш халып орумда, ол бо капитализмниң эге тургустунуушкунда улустуң байыр үелери база дыка дүрген эртип чоруй барган, база-ла харын ам чүвеге четтирбейн бар. Ам ыт чылдың хилинче ол ыйнаан, ол коммунизмниң чаагай чеминиң артынчызын тыл этелер. Ооң соонда берге үеге база баштай эттиг черин кезип октап турда. Оон чаа харын ам черле ам пенсиялап алгаштың таптыг чурттап көрейн, пенсияң база салый бер дижир. Четтирбейн-даа баар-дыр. Ийе. Ам аңаа чедир маңнаар дээш кызып орарым болза. Сургуулдап турган чылдарда черле ындыг солун ындыг таварылгалар, черле чүүлдер бар-ла ам. Чааскуушкуларга кымнарыл Тывадан бо артистер таныштырып черле. Бистиң курс бе, кады дооскан курсувус дыка солун. Чүге дизе бистиң курсту ол эде тургустунуушкун үезинде, Горбачев үезинде биче буурай чоннарның чидип бар чыдар дылдары деп, дыл кадагалаарын деп программа-биле өөренип турган бис. Ындыг бистиң угланыышкынывыс тыва дылды кадагалаары. Ынчангаштың бо бистиң курсту черле шуптузун ындыг чаарт тыва дылдыг кылдыр, төп диалектиктиг кожууннардан чыгып каан. Оон ынчаарда Питерге өөрени бээривиске, орус дыл биске даштыкы дыл ышкаш турган. Бисти сомнап тургузуп кылып турган мастеривис Анатолий Шведерский деп, Самойлович Шведерский деп башкывыс бисти шуут-ла орустаарын хоруп каан турган. Чаңгыс-даа орус сөс чугаалап болбас ужурлуг бис. Ынчангаштың бо Тывадан Виктор Ойнович Наслыды, ам бо улустуң, Тываның улустуң артизи Виктор Ойнович Наслыды биске тыва дылдан орус дылче, орус дылдан тыва дылче очулдурукчу куратор башкы кылдыр апарып каан турган. Ынчангаштың ол бир дугаар курстан доозарывыска чедир бистиң хелемечивис, очулдурукчувус ол. Ынчангаш бо шуут-ла тыва дылга чугаалаар деп. Ам моон чорупкаш, ам Питерден кээрде ана окно, дверь, ана дазыраар чүвелер, орустап турда дазыраар чүвелер кээр бис ийин деп, чок, шуут дедир. Ол-ла хевээр. Чок, шуут, шуут, шуут дедир барган. Ана ынчаар ол орус дылды шуут дегдеп каарга. Ооң нургузундан бо курсувус-даа, оон бо мен бодум-даа орус дылга билиривис эки, бижииривис чазыг чок. Ам орус дылдан бо тыва дылче очулгаларывыс, очулга кылырывыс ажырбас. Ам ана дылды эки билир бис ам. Билип аар бис. Ам шуут-ла ындыг орустап билбес суг мелегей чүвелер бе дээрге, билиривис кылаң, бижииривис кылаң-дыр, ажырбас, эки. Ам бо чугаалаар практика дээр бе ам. Оон соонда бо театрга келгенивисте база сцена кырынга арыг тыва дылга чугаалаар ужурлуг болгаштың, ол орус дыл чүгле кудумчуга херек апарып болуп турду биске. Ынчангаштың ооң халаазындан сөстүң словарный запазы дээр бе, четпестеп, эвээжеп, курлавыры, орус сөстүң курлавыры чүгле херек черлеринге артып каап бар-ла ийин. А бо тыва дылдың курлавыры харын бодунуң шаанче оон-моон, телефонда СМС, СМС сугларын дуй базып турза-даа, черле шүктеп алган чоруур. Оон бо мээң кады дооскан курзум муңгаранчыг талантылыг улус. Чижээ, Ириль Станислав-тыр, Тываның улустуң артизи. Ол черле бойдустан берген ырлаар үннүг-дүр. Эдуард Ондар-дыр. Ол бойдустан келген актёр салымныг ойнакчы-дыр. Ол ана дүрзү-хевири безин черле ындыг. Черле ана ындындан келген кижилер-дир. Черле ында Олег Саттыр. Ол бир эвес хөгжүмге өөреткен турган болза, ындыг хөгжүмчү-даа берге боор. Ол кандыг-даа бир танывазы хөгжүм херекселин көрүп каар болза, оон биче таң-таң-таң базар черин, тудар черин тып аар болза, ол ам ойнап чоруй баар. Ындындан салымныг. Кулак дээрге, кулактан харын, кулак-биле ойнаар кижи ийин але. Бир эвес ону бичиизинден тура хөгжүм херекселинге, бир-ле херекселге өөреткен турган болза, ам ол Тывада чок, делегейге алдарлыг хөгжүмчү турар боор деп бодаар мен. Ол ындындан салымныг кижи. Чаңгыс дыңнаар, кулаа черле мегелевес. Ол ындыг салым-чаяанныг хөгжүмчү эживис че. Ам уругларывыс база онзагай. Черле ында ындыг ыйнаан, ол 80 чылда, 80 чылдың төнчүзүнде бир турга-ла 1000 ажыг кижи кээр турду. Училищеже үш тур эрттивис. Ынчаар алыр чүве болза. Шылгалда кончуг улуг турган чүве. 3000 кижи аразындан шүүрел артып каап турганнар ол-дур. Ооң соонда училище соонда Ленинград хоорайже чоруурда база маңаа үштү эрттивис, Питерге ийини эрттивис. Ийини боор бе? Ол ийи хонукту ынчаар ийини деп турар мен. Питерге бир тур эрттивис. Ынчап кээрге ол мындыг шишкиштиң аразындан артып калган борбак даштар дийин. Ийе, ийе. Черле ындыг, ындындан черле салымныг улус. Елена Ооржак-тыр. Ол лириктиг олуруглар, шүлүктер номчуй бээр болза, ындындан үнү тускай хөгжүмнүг апаар, дыңнаксанчыг апаар, ындыг аялгалыг кижи боор. Саяна-дыр, ооң ол ам адын адаарга-ла ажырбас боор, ол комедия талазында база бойдустан келген салымныг кижи-дир. Ийе, ана ынча көөрге-ле чүве артып турар де. Ийе. Ам Анай-Хаак-биле Лиана-дыр, ол группавыстың ам даңгыналары болуп чораан. Оларның салым-чаяаны, ыры-чыдаа черле дески ынакшыл ойнакчылар, ынакшыл талазының маадырларын ойнаарының талазынче тургустунган улус-тур. Ам черле хан ол ынча хөй турлар эртип келгенинден шыырактарны шыырактар кылдыр артып калган силер. Ам бо хан хүрешти алыр болза чүү дээрил. Канчаарга-даа 16-га артып каар небиткалар достарывыс бар. Ийе, ийе, ийе. Шак ындыг кижилер-дир але. Ылап шылгараңгай кижи. Ам 90 чылдарда шуут билдинмес туман аразынга өөренип турган болур бис. Эртен чуртка чүү боору-даа билдинмес, эртен кандыг акшалыг садыгланыр ужуру-даа билдинмес. Шуут ана хойтпак үе. Чеде бээривиске, өөренип чеде бээривиске, Ленинград хоорай турду. Совет үениң. Доозуп чоруп турувуста, Санкт-Петербург хоорай апарган. Бис Ленинградтың күрүне кино театр институдунче өөренип кирдивис. Кээрде оон академиядан доозуп үндүвүс. Шупту чүве харын ам ол чүвениң ийи адындан-на чугаалаарга, ыяштың ийи ужу ышкаш чугааланып турар. Ооң аразында амыдыралда ам черле чүү дээр боор, оокта. Питерге, ам болза харын Питер дээр болза, эвес, ол Питерге өөренип турдувуста, хлеб садыгынче очередь болза, моон тура бо театрдан алыр болза-даа, харын ак бажың хире-дир. Чүгле хлебче очередь. Ында ол дээрге база кижилерниң акшазы-даа бар дээштиң, амыдыралга акша ынчан орта үнместей берген, Тывага ынчан биче-бача үнүп турар ужур. Ооң соонда боттарының искусственный кылып алган очереди ийин, өжегээр аан. Ынчангаштың ол очередни ынаар очередьлеп-очередьлеп, 10 кижи, 20 кижи эрткенде-ле база очередьлеп аар. Ынчангаш ол очередни садар. Барткаштың очередь садып аар силер бе дээр. А бис баскаш, өөренип кайткан, далашкан-дулашкан мындыг кижилер ол хире очередни очередьлээр эвес, ам канчаар сен, бир акшаны артыкка тутскаш, ол очередни садып алгаштың киргеш, садыгланыр. Ында шупту пенсионерлер бо, кырган улузун, олар хүнзедир канчаар далажыр, боттары чыглып алгаш, ынча очередни тургузуп алган турар. Таакпы садыы-дыр. Таакпы садыынче көрүп турган, шуут коргай бээр сен. Ийи катап ол хире узун боорда, бажында чогуштуган. Ол ынчан прилавкаларга, садыгларга кире бээриңге, ол 90 чылдарның эгезинде садыгларга кире бээриңге, садыгжылар ана эгээ болган дыргактарын эгеп турар. Садып аар чүве. Ой, канчаар-даа уже хүнзедир ажылдаар апаар күрүнеге. Ынчангаштың магнитофон салган турар. Ол чүве кышкы үеде турган. Кыжын, күзүн чеде бээрге, ол дээрге 91 чыл бе? Ынчап барган. Ооң соонда оон кышкы каникулда бээр Тывага ужуп кээривиске, мында Тывада шупту чүве бар болган аан. Кара аянчык. Тывада чүү-даа болбаан ышкажыл. Ында ындыг чорду, хлеб ындыг чорду, мынчап тура чорду, мындыг чорду дээн. Ынча таанда мегелей бербеди аан сен ол деп, ава мен деп. Таанда мегелээр-даа болза, ынчаар канчап мегелээр, ындыг чорду ийин, харын авай дээш. Ооң соонда бо мен ол индий-андый кофе, ооң соонда көөрүмге дег бо ол икра, аккуратный-даа кызыл-кара икралар садыгларда ана угбай берген. Шаанда миннип кээривиске ындыг чик балык консервазын кым-даа чивес боор аан. Ооң соонда миндай деп балыкты база бир шил-боотка алыр болза, ол бир шил-боотка алган кижиге миндайны база катап эжээр чорбан, оон башка ону кым-даа албас аан. Ында ол садыгда ындыг аны чүвелер хевээр-дир, оларны чүдүрүп алгаш чорткаш, ам мен шаанда турар мен, шаам-биле метро даштын өөренип кайткаш, бир кофени 5 акшага садып ап кааш-ла, оон элээн чурттап-ла. Ынчап чоруп турган, ол ооң соонда моон Моон барааннап чедире берген турган чүве-дир. Ийе. Тывадан барааннап чедирип. Чеде бергештиң, ооң соонда чайгы каникулда чедип кээримге, ам бо куруглаашкын мында чедип келген болду. Ол чүве ындыг чалгыг ышкаш, мынчаар кээп тур болган. Оон дүге стипендия чүү-чү албастай берген соовустан, ынчан Тывага акша үнүп турар чораан. Оон база кышкы каникул база ындыг болган. Оон бир солунче, харын 93 чыл бол, 93 чылда харын хүннүң сол ужур билдинмес чүве дийин, ынаар ба. Ооң соонда бир хап ишти ана демир, авам акша чорудуп бээрге, чанар акша дээш чорудуп бээрге, почтага очуртуп турар, ана бир мындыг шоода ишти демир акша санап, ону оолап-ла ийин, асфальт кырында төп алган, санап орар бис. Санап-санап, билет-блатты садып алгаштың, Красноярскиге ужуп кээш, аэропортта чемненир дээш, ол 10 акшаны берген. Шуут албас. Бисте мындыг акша чок чүве, сен база чүң сунуп турар сен деп. О, маа чедип кээрге, о, мындыг 10 акшазын албас чүве дээр, улус көргеш, ой, солун, кай, меңээ берейн дээр, ой, 10 акша мээң дээр, садып аайн дээш, 100 акшаны улус садып ап-даа турду. 10 акшаны, ана 100 акшаны. Чүге дизе ол акша чаа үнүп келген. Хөңгү шап чааш. Чааштан акшаның эртен кандыг боору билдинмес, ындыг чүдек солун үелер дийин. Ана кым чүнүң-биле шыдаарыл, ана ишенем чак баштың чүткүп кириптер үелер. Ооң соонда ол берге үелерниң ооң соонда хана ол-дур ол даштыкы чурттарның бо Россияже арага төвү эгелээни. Ол шуут-ла ынаар үен-даян даштыкы бижиктиг пиваларын киир октап, ооң соонда ол водкаларын киир октап, арагазын бир дугаар арага-ла танкызын киир октап эгелээн даштыкы чурттар. Ол 90 чылда мен бодап орарымга, ооң-биле база дыка хөйнү хораннап кааптар сагыштыг турган улус бо. Улус черле ээжедир, Байсан ээжедир деп-даа. Оон ынчап туруп, ооң соонда мырыңай ана «Рояль» деп турар спирттеринден бээр киир эгележип. Оон ол үеде дээрге аныяктар аразынга мырыңай ана бужар чүве ханам. Ам болза ынчап чоруур аныяк даже кудумчуга пиво тудуп депчиң, ам болза чүдек ыян чигший. Ам эп чок. Ийе, ону кым-даа утпас. Ынчан болза даштыкы пиво тудуп алган кижиң чүдек кадыр кижиң боор. Ийи, доо кижиң улустуң ижип көрбээн чаа пивозун тудуп алгаш, кайда дээсиң ол улуска ол чүвең ана ындыг чаа ажыдыышкын, чаа сонуургал кылдыр. Ооң даштын каастап, ишин херек кырында ол пивозун даштын. Ынчап тургаштың бээр киир төп, бо бистиң чуртту 90 чылда шуут-ла төндүрүп кааптар эвес чоп. Оон харын-даа чүгээртеп, бо 2000 чылда чүгээртеп, сергеп, ол хамык черден уштунуп келген чүве. Ам база ам бо аныяк өскенни көргеш, бүдүү иштимде дыка амыраар ужурлуг. Ол 90 чылдарын чурттап эрткен болгаштың. Ынчан 90 чылда ана, 90 чылда хана ол 2000 чылга чедир эзирик турары нормазында чыткан. Даргазы-даа эзирик, ажылчыны-даа эзирик, шала чылчак эзирик, хөөрежири, ажылдаары ол норма чижээнде ажырбас турган. Ам чон сергек болган чүве. Бо Тывада база арагалаашкын көңгүс эвээжеп калган-дыр. Эзирик чоруур аныяктар чок, ол аныяктарга ыянчыг апарган. Биле берген. Ийе, ана ынчан чугаалаар болза, модадан шала. Ийе, модадан дүжүп калган. Дүжүп турар чүве. Ийе. Эзирик аныяк кижиге чок. Ам эскерип турар, бо хоорай бичии болгаш, көөрге, ол-ла кижилер боор чор дийин. Эзирик кижилер база. Ону бир өртүп чоруур чолдурган тыва чоннуң сергек болганы. Канча черде ханывыста арага деп чүве чок шээй бис. Ийе, улустуң оон-моон келген улустуң чүвезин канчап. Аңаа чыдып чораан. Дыктан аракчы чежээр, шуут арага амзаар эргези чок чораан ындыг чурумнуг чон шээй бис. Оон бо кырган-авамның ол төөгүлерин чугаалап чораарга, оон дег солун дыңнап, дүне ада чайын ам мал малдаар кижи мен, оон соонда кырган та чүге-ле чааскаан дээми турган ийин, кырган-авам-биле ийилээ чайлаар бис. Оон чааштың ол кырган-авам дываш дүнеш ол бурунгу Тывага чүү дээштиң, ол бодунуң аныяк чораан чылдарында чүү ындыг төөгүлерин төөгү. Ийилээ кырган-авам орнунга чыттар, мен дөөр бажыңга. Шаанда канчап ийик, кырган-авай, мээң чаңгыс видеофильмим ол турган. Ийе. Шаанда кандыг ийик, кырган-авай. Чамдыкта кырган-авам чалгаараштың, ол түндүк өттүр көрүп аш. Доо дээр оруун көрүп тур сен бе дээштиң, дээр оруу дугайында тоожулар-даа чугаалаар. Оон бир ол тоожургу, бо тайгалар дугайында тоожургу чугаазы сагыжымга артып калган. Оон бир угааным иштинге чуруп чадап каан чүвем, ол мөге хүрежиниң, хүрештеринден канчаар болуп турганын чугаалаарга, ынчаар караам орта чуруп чадап каан. Кырган-авам база ындыг чугаага эптиг турганы бе азы черле ындыг ол бодалды шын дамчыдып билиринден бе, ол кижи караанга көздүр чугаалай бээр. Ынчангаштың та мээң бо иштики делегейимниң, фантазиямның ындыг караамга видеофильм ышкаш көрүп эгелээр турган, караам араатып алгаш. Оон ол ам ол кырган-авамның чугаазындан көрүп турарымга, ынчангаш ол чеде сайгарып чадап, караамга чуруп чадап турган чүвем, бо моолдарның ам мөге салып турары чор дийин. Ол чазаанчылар мынчаар туруп аарга, ийи ряд деп бот-боттарынга деңнештир туруп аарга, ооң артынга ийи таланың ийи одуругга мөгелер боттарынга уткуштур олуруп аар. Ооң соонда доо ол азыгдан бо азыгда кижи хүрежир ужурлуг. Ынчангаш бо азыг бо чазаанчыларга база ынчаар баар аа. Ооң соонда октааны бо талакка, бо талакка кылдыр дөрт талалай кээр. Октааны бо чедер, ийи дугаар октааны бо чедер дээштиң. Ол-ла чүве ынчааштың ынчалдыр ийи талаже көжүп тургаштың, төндүр салып кээр турган чүве. Ооң соонда Биске база ам оозун бодаарга, биске база ынчан ынчаар. Ынчаар турган болуп турар. Чөөн барыын чүктүң дээн хевирлиг, ол ийи талай ынчаар ол салып салыжы турган хевирлиг чүве-ле. Ийе, ам ынчан ам ат бижиттирип чоруур эвес, ынчангаштың ол кижилер будалы бербес-ле. Ону шак ынчаар бодап каан турган ол хевирлиг. Оон кырган-авамның ол бир чугаалаарында черле кайгап чадап каан. Ооң соонда чазаанчының эктинге даянып алгаш тургаштың, мөге девип үнерге, чазаанчылар ол кижиниң эзининден калбаш барып дүжер турган-даа дир. А мен ол кижини дуу ындыг самолёт, вертолёт, бичии турда вертолёт көрген, оон хадыңгай кижини барып чер чазып, куу ораанга кактырып, бир амыраарчып, ана кижини ана ужуптур хаптар чазыр ба деп, ана херек кырында ана кызыл довурак кылдыр хадып алган херегинде-даа. Ам шак ынчаар караамда чуруп тур мен. Ол мөге салырга, ол салгын, ол кижилер, чазаанчылар ынчаар уже бээр турган-дыр аа деп. А херек кырында демдек ойнаар деп чүвени каяа бажымга кирген. Ийе, ол ызын ынчап турга. Ийе. Мөге салыкчылары ойнап турарын шуут. Мөге салыкчылары ойнап, ыңай барып дүштээр, ол мөгезиниң улуун көргүзер дээштиң, ол хире күчүлүг улуг кижи-дир деп. Ам база дөмей-ле хам бо кожавыс Моолда ындыг-ла бир-ийи артканда үнерге олура барып чор аан. Ооң соонда ынчаар ол сөөлгү арткан мөгелер ийи мөгениң чарыын ынчаар чыскаалдыр даянчып чоруй бээрге, шупту барып чор турган дээр. Девип үнер ийи мөге. Ийе. Маңаа дөмей-ле хам бистер ам канчаар кадам хүреш чаңгыс, бо культура, ак чүве, чаңчыл чаңгыс болгаш, ам маңаа дөмей-ле турган хевирлиг чүве. Ам бо хүреш темазы кире бергенде, бо театрның ол черле чылдың эрттирип турган хүрежи бар-ла болгай, а, черле. Мен ам черле хүрешти ындыг сонуургалдыг, кончуг аарыкчы ындыг кижи болгаш, ындыг школачы чылдарын, чок, школачы, студентилеп эгелээш көрүп эгелээн турда-ла маа. Ол театрның ол эрттирип турган хүрежи черле ынаа төөгүзү кандыг-ла ол? Кымнар эгелээн, канчалган черле ол? Май 1-де боор-ла болгай. Ийе. Харын ам борта-ла бо боттазын деп сүмелешкештиң, ам театр дээр, хүреш дээрге тыва кижиниң бурун тыва кижиниң театр чок шагда тыва кижиниң театры көөр чаңгыс байырлалы, чаңгыс театры ол турган ышкажыл деп. Хүреш турган деп. Хүреш турган деп бодалга үүскештиң. Ам ону база театржыдып, ол чайгы, ол мөгелерниң боду-биле катай кады холуп алгаштың, ол хүрешти көрбүшаан, бир-ле төөгүнү чугаалап, төөгүнүң бир-ле арнын ажыдып, мынчаар боттарывыска-даа эки, хүрешти-даа сайзырадырынга, чонну хаара тыртарынга эки ышкажыл деп, ол ындыг үзел-бодал-биле бо май 1-ниң хүрештерин кылып эгелээн ол дийин. Чогум ынчан эгезинде бир дугаар чылында муңгаранчыг хортувус. Ам Доштуг-Хемче мал чыгаары дөмей чүве ийин але, кандыг-ла чүве үргедер-ле. Ынчалдыр хан бир дугаар хүрештеривис хан ынчан ол ам эки болган. Чон база эки деткээн чүве. Адыр «Сүзүүм» театр. Ийе, ону ол «Сүзүүм» театр, «Күчүм — хүреш, чүрээм — Тыва» деп чүвени Тываның улустуң чогаалчызы Александр Даржай адап берди. Мен бодаарымга, оолдарым, бо чүвени, бо аътты черле солуттунмас аът кылдыр арттырып аар болзувусса, бүдүн Тывавыстың-даа, боттарыңарның ажылыңарны-даа кады холуп алган, согажалап алган, олчаан тудуп алган чоруур хире силер дээштиң. Ынчаар адаан кижи, ынчан ол, ынчан Начын Кара-оол Шалык мооң мурнунда директорлап турган үези чүве. Ол үеде албан-биле чалап эккелгеш, ханы бо эртем-билиглиг улустарны, элээн хөй кижини чүве чалап эккелгештиң, орта канчалза экил деп сүмележип келген соонда, бо улустуң чогаалчызы Даржай өгбевистиң сөзүн, бо шын-дыр деп, бо сөс күштүг-дүр дээштиң, ону арттырганывыс ол-дур. Мээң ол хүрештерни көрүп турар үемден ол кончуг Кызыл кожуун дээштиң, ында теве-тавай, шары-шурунда чедип алган чоруп турар черле. Ол театрның ол хүреш мурнунда ол кончуг оюн-көргүзүү суг черле. Болза-даа ындыг аянныг, көрүштүг, черле чоннуң сеткилинге кирип турган чүве ол. Ийе. Ону, адырам, каш чыл уламчылаан, оон соонда бир болбайн-даа турар чылдар бар бе? Бо чоокку чылдарда болбаан бе? Ийе, 14 чыл үезинден, 14 чылдарда, бо 2014 чылда соксай бээривис бе, харын ол ынчан база кандыг чүвениң ужундан соксай бээривис ийин. Доктаай берген бис ол Май 1-ниң хүрежин. Ооң соонда бээр болбаан да. Ооң соонда бээр болбаан ол-дур. Ам бо чылын. Бо чыл. Ону каарга кайын боор деп дагын. Ам катап диргизер ол хүрешти деп. Катап, ол хүрешти. Чонну катап база хаара тудуп, шимченмес болза айыылдыг-дыр. Бо телефон, дадафон, бо чаш ажы-төлдү, чаш ажы-төлдү мырыңай ана дөзү чок, дазылы чок, үнүш кылып каар деп барды деп, күзүн-чазын тоглап каар деп, үрлер шыгжап каар деп. Ам бо чылын ынчаар болза, Май 1-де ол театрның эрттирер хүрежи боор чей. Ийе, боор. Ам бо улуг мөгелер аразынга-ла черле. Ийе, театрның эрттирип турар хүрежи ийи катап бо Россия чергелиг шаңналдыг болган дийин. Театр спортивный, театр грани масс деп чүве-ле. Ол мындыг стадионнарның хевирлериниң театры, ол кудумчу режиссёрлар база аңгы-аңгы боор аан. Площадной режиссёр, музыкальный режиссёр, кинорежиссёр, ындыг чүве. Ынчап кээрден бо площаднойларны, бо площадка шөлдүң, шөлге болуушкуннар, шөлге байырлалдар эрттирер кылдыр база бир аңгы өөредир боор аан. Ам ол бо театрның бо кылган ажылы шөлдүң театрларының аразынга шаңналдыг черлер кирип турган ол дийин. Ол чүвени тырттыргаш, ынаар. Ийе, тырттыргаш, Москваже. Мөөрейже чоргузуптар хевирлиг чей. Ийе, Москваже чорудуптар, оон соонда Москвага ол база харын кылган ажылдар ынаар ол Министерство культуры, культура яамызынга чыглып чыдар. Ынчангаштың ооң түңнелинден көргеш, көрүп чүүлеп чоруур. Ынчан ам Сочиге олимпиада база туржук бе? Ол олимпиадаже дээштиң база элээн хөй ол калбаа-биле көрүп турганнар. Кандыг стадионнуң ажылдакчыны кандыг бооп болурул деп. Орта бо театрның ол хүрежиниң кылган ажылдарын көргеш, бо эки ажылдар-дыр деп түңнелдерге келген ол-дур. Моон база өөренип, ажыглап, көрүп болгу дег чүве-дир деп. Ынчангаштың харын ол шаңнап турган 10 чылда, 2010 чылда, 2011 чылда ийи улаштыр Россия чергелиг келген ол-дур. Ындыг-дыр, ам бо чылын кончуг хүрештен база Май 1-де хоорайга көөр чей бис ам. Бирээзиниң режиссёрун 10 чылда Алексей Кара-оолович Ооржак тургускан чүве, ийи дугаарын Анзат Шыыралдажыевна Куулар тургускан чүве. Ынчан ол ийиниң сценарийлерин бижип турган. Бо Анзат-биле кылып турган эвес, 5 чылга, Анзат Шыыралдажыевна кылып турган эвес, 5 чылга болуп турган. Оон ам база-ла харын ам черле харын амыдырал ындыг шапкын агымдыг боор чей, дүрген аан шалыпкын. Ам ынчангаштың көрүкчүлер база: «Ха, ча, адырам, ам театрның бо чүвезин дүрген хүреш көөр-дүр» деп-ле эгелээр. Театр хүрежи боорда, Шуут-ла тускай көрүкчүлер бар, стадионнуң бо даргалар орар талакы талазынга. Эртен эрте 8 шак, 9 шакта-ла пирешкизин колдуктаан, шайын суумгалаан. Ийе, улгады берген. Ужазынга салыр чымчак сыртыын алгылап алган. 8 шакта-ла чедип, бо чокта салгылааш олуруп-ла. Ол-ла хүнзедир репетицияны көрүп каап, пирешкизин аныяп каап, хүрежип ап хүнзээр. Ийе, ындыг-дыр ам, хүрешти көөр-дүр бис. Ам бо театрга черле дооскаш, дораан ажылдай берген силер де, бодуңар. Ийе, 94 чылда, 94 чылдан тура. Ам каш? Ам каш чыл-дыр бо? Мырыңай сан-даа будалып эгелээн де. Ийе, салааларым-даа четчишпестей берген. Салаамдан, сан салаамдан көвүдээрге, ону санап чадай бээр чижектиг-дир мен. Ам ол чылдар-биле черле ажылдааш, черле каш ындыг рольдарга ойнап, оон соонда черле ам режиссёр кижи ам шиилерни тургузар боор-ла, черле каш шии тургузуп, кандыг ажылдар, анаа ындыг түңнел дээн черле кыска. Черле рольдар. Харын ам мен-даа ам күжүрүңге мактанып көргүзүп бээр дег, алдын-мөңгүн ышкаш чүвем-даа чок кижи мен, ындыг каш-ла бичии хап дүвүнде холурткайндыр чоруур каш-ла багаштыг мен, олар меңээ муңгаранчыг эргим чүве. Бо кылып келген чылдарым ышкаш салаа база санап бээр дег эргим рольдар дийин. Анаа чүс-чүзү-биле рольда ойнап көрбээн мен, 30-40-ини-биле ынчап-даа көрбээн мен. Ам бодум шаам-биле, ам чогум черле ол ажылдап келген чылдарымда роль чок артып көрбээн мен. Ам чогум санап боор дийин, ында кирпич-биле кылып каан бажыңны безин санап үндүрүптер чүве, каш рольду санаар чүве, күзээр болза санап кааптар чүве. Ынчан анда чылда үш хире шии үнер чүве болза, харын ол шиилерден чыдып калбайн чораан-дыр мен. Ол ооң-биле алгаш көвүдедиптерге, дооразы узунну көстүп бээр чүве. Ийе, ийе. Ам бодуңарның ана өг-бүле байдалыңар, өөңер ишти, ажы-төлүңер-биле таныштырып көрүңерем. Өөм ишти Өвүр кожууннуң Дус-Даг сумузунуң кижизи чүве. Тумат уктуг, Туматтар уктуг боор кижи. Ажы-төлүм үш оол, бир кыс. Оон харын ам черле чарылбазым база бодум ажы-төлүм деп санап чоруур бажыңга өскен дуңмаларым бар. Оларым база хөй. Ынчангаштың черле өгленген чылывыстан эгелээш, черле шынап-ла ана кара эңдере бичии кижи оон-моон кырлап алган, чурттап өскен улус бис. Ынчан ам ол берге үелерде харын ам бир талазындан ол ышкаш база эки ыйнаан, эки чүвени кылдывыс-даа ыйнаан. Ам бо ол улусту хлеб сатпас бис, көрдүңер бе, силерниң ийи холуңар бар-дыр, ийи будуңар бар-дыр, карааңарда, борбак бажыңарда ийи карааңар бар-дыр. Чиир аксыңар чаңгыс-тыр, ол чаңгыс аксыңарны тоттуруп ап шыдавас болзуңарза, бис силерге хлеб сатпас бис. Бо далган бо дээштиң, хлебтиң былгаарын көргүскеш, ишкинге канчаар былгаар бар боор. Ийе. Оон хөреңгизин тургускаш, салып аар болур чүве. Шак ынчаар арттырып алгаш, бир дугаарын быжыргаш, бир дугаарын көргүскеш, дараазында ол баалыңның сапкынын былгааш, тутсуп каан эрлерим ана палыраар. Пал, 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 пал дээн санаа. Тырт, тырт, тырт кылгаш, хлебин быжырып аар. Ол хлебке ам мында чий бээрге, ооң соонда бо садыгдан хлеб чиирге арай-ла чапаар. Ийе, ол хлеб, берге хлеб. Бистиң ол ишкиннерге база черле чүгле ол. Ийе. Албан-биле хлеб быжырар дээш, ол токпактыг эвес, дем ол чолдакчы берген чыгдырар. Ийе. Ындыг боор чүве шуут. Хлеб быжырар чолдакчы бергеннер-ле дээр, бис арыг иштинде ында чий берген. Ооң соонда ол даштан кылып каан сугун ханам печка дээрге, печка эвес, ханам казып каан чүве болуп шыган. Ийе, ол ана калбак даш кырында салып каан боор-ла, чаа быжырлаар. И ооң чыды, ооң соонда ол кырында борашкан өөренме, бо өртемчейде черле оон чаагай чем чок болчун. Ийе. Дем сүттү тыртып турда, шуут дарый суңчаан чоруксулаптар чек. Ийе. Ол сметанада-даа. Ол быжып каан черде ана барып чер толганчы чок боор. Ана ам яа тутка салырга дедир бодунуң хевирин чүнү халып турар боорлуг ына. Үш оолдуг, бир кыстыг, хеймери кыс болуп турар бе? Хеймери кыс ийе. Оо, мен ам үш оолдуг чүве, ам силерге черле деңнежир болза эки-дир, ам черле кыс херек-тир база. Ындыг-дыр. Кызым База онзагай кижи. Холу муңгаранчыг шевер болган. Чурукка сундулуг-дур. Ооң соонда бо уран чүүл сайгарары дыка, караа дыка эскериичел. Оон сеткили дыка буян. Чүнү дыка чоок хүлээп аар. Ындыг, кандыг дээш, ындыг кың дээш, ындыг бусту бээр хире шил, ындыг хээрек, ындыг кыңгыртпайн турар сеткилдиг кижи дийин. Ам бо кино-канааларны көрүп оргаштың, ооң соонда эгезин көрүп орар, чоруп орар. Бо кино маржарспай ынчаар төнер. Бо кижи ынчап баар. Бодунуң-на дег дүрген чогааткаш, ол кинону төнчүзүн мышпактааш, ындыг кино-ла-дыр бо дээштиң сайгарып каапкан. Оон ам холу өңнер, ам бодунуң өзүнүң чүү дээрил, сонуургалы ындыг аңгы чардыгар сонуургалы дээрил. Дийин ол. Оон телефонун көрүп орарымга, чурукту канчаар чуруурун ол интернеттен качаайтан алган, боду саазында шыймактанып алган олуруп турар-дыр. Ынчангаштың ол кижиниң тургузуун бичелеп, ону канчаар кезектерге чарарын, канчаар тургузугну кылырын, чоокта ам ол чурулгаа шуут-ла салымныг кижи-дир. Оон ам бир кайгаан чүвем, демдиг француз кино, паркурларлыг бир ындыг, бир бичии негр оол аарый берипке, аарый берге. Ийе, дем ол шырап-шырап турар кижилерниң. Ол эмчилер кезиишкинге ынча акша херек дээш, ынча дээрде дем ол эмчилерниң, ол бай миллиардер эмчилерниң ол хамык бажыңнарын үптээш, саткаш, оон акшазын чыып турарлар чүве. Ол кинода ындыг үзүндү бар. Бир байның бажыңынче кире бээрде, орта полицейжилер чедип кээр. Адаан дуглапкаш, орта бүзээлей бээрде, крышаже таварып дезип эгелээрлер чүве. Оон уруум тургаштың: «Киноляп, киноляп!» деп алгырган. «Чүү ол, канчап бар турарым?» дээримге. Ындыг болган аан. Дем полицейжи соңгадан бакылап кээрге, хүннүң чырыы арнында деп турар полицейжиниң. Ийе. Ооң соонда полицейжи ханаже көрүпкеш, ийи бажың дийин але, ийи бажың. Ам дем паркурлуг эрлериң бо крышаже халчып кайдара. Ам полицейжи бо ооң адаккы каъдында соңгадан бо оостуң хана кыйыында чаштына берген бе дээш көрүп турар. Ам ынчангаштың хүн моон кээп турган болза, бо көрдүм, мээң адыжымда доо ол чырыктан алырга, хөлеге мында кээп дүжүп турар шей. Ам бо чарыкта хөлегелиг турар ужурлуг. Ам мында халчып кайткан улустуң хөлегезин бо кижиниң бо бажыңында кээп дүшкен хөлегеден көрүп каапты ийин. Ам полицейжиниң арнында хүн моон кээп шаанып турган. Өске черден чырыда берген. Ийе, өске черден чырыда берген. Ам бо моон полицейжиниң арнында хөлеге моон чырып турар болза, ол хөлеге мынаар-ла барып дүшкей деп турар ийин. Уруум болза, ынчангаштың ындыг мегем, мегем, мегем киноляп деп. Ындыг хензиг черлерин өзүн эскерип каар болган-дыр але. Ол өзүнүң караа дыка көскү болгаштың ындыг ол хана ол ам ынчангаштың дем ол чурук качайтып алган, ол интернеттен тыртып алган чуруп өөренир черинден көрүп тургаштың, ол чырык канчаар барып дүжүп турар, кайы хире деңниг хөлеге, кайы хире деңниг, ол черлерин экилер сайгарып алган болуп турар. Мээң бажымда-даа чок, ол хөлегеден ынчаар көрүп каап турар. Кижиниң арнында чырык дүгде хөлегени канчап үндүрүп кээр чүвел деп. Че, ам черле сөөлгү, ам бо планнарда, черле чоокку планнарда чүү бар черле, кандыг шии азы ындыг силерниң салып турар шииңер, ындыг планнар, улуг, элээн улуг ындыг планнар бар бе черле? Ам бо апрель 19-тан эгелээр чүве. Моде хаан деп, хаан дээр шын эвес апаар. Моде деп шии салыр мен. Моде — элдиң эгези деп. Эдуард Мижиттиң бижээн шиизи чүве. Бо болза, бо шии Алексей Кара-оолович Ооржактың үш дугаар салыр ужурлуг турган, салыр деп бодап алгаш, ужурлуг эвес, салыр деп бодап алган турган шиизи дийин. Харын ооң соонда бо чүге ынчаар Сүбедей, Күлтегин, Моде дээштиң ынчаар чыдып алган чоор дээштиң, чүге Модеден эгелевээн кижи боор дээш боданып орарымга, ол үш трилогия, үш төөгүнүң үш чизин ынчаар бодап алган чүве Алексей Кара-оолович. Археологический раскопка бо базырык каскан ышкаш кылдыр аан. Ам базырык казарга бир дугаар төөгүнүң берти аштандыгы. Казып эгелээрге берти, бертинде Сүбедей, Сүбедейге чедир казып кылды. Аштап каскаш, Сүбедейни касканнааш, арыглааш, бо бистиң киживис дээш тургускаш, оон хандыр казарга, ооң ындыкы төөгү, адаанда төөгү Күлтегин чыдып чыдар. Күлтегинни аштап каскаш, ооң соонда шуут-ла эгези бо Мотэй-дир. Бо бистиң төөгүвүс, дазылывыстың ханызы деп. Дазылдың ханызынче ынаар бар. Ынчаар бодангаштың, ынчангаш Сүбедейден эгелээн кижи болду. Ынаар кылдыр. Ам бир эвес хан бо үеде болза кижиниң бир дугаар анаа бөдүүн кижиге шуут-ла дазынче тура эгелээр сен дээр, бир дугаарында кижи эң-не дазын, дүвүн алыр ышкаш. Оон бир талазындан дүвүнден, эң-не дүвүнден алгаш, ынча хөй чүвени көдүрерге, аартап-даа кээр-ле ыйнаан хан. Ынчангаштың бо ниитизи-биле бодап орарымга, ниитизи-биле төөгүнүң казыышкыны кылдыр боданып орган кижи турган-дыр аа бо деп. Ам чүге деп айтырыгларга харыыланып органым ол дийин. Ынчангаштың ол шиини бурун гуннарның, бистиң ада-өгбевистиң эң-не эге дөзү эл-күрүне, чер, төрээн чуртка кайы хире ынак болуру, эр кижи деп чүл, өгнүң ээзи деп чүл, ооң дугайында шии дийин але. Адыш идиг улдуңу, ам ол Мотейниң бодунда безин бижип каан чүве. Идиг улдуңу чер эл-күрүнениң таваа деп. Ол идиг улдуңу базыптар черлиг боор болзуңза, сен күрүнени тургузуп шыдаар сен. Ол сээң күрүнең бар. Чериң чокта кандыг черге күрүне кылыр сен деп. Агаарга күрүне тургузар сен бе деп. Ам ынчан тургузуп эгелээр болза, ам көрүкчүлер кажан көрүп болур ол шиини ам? Белеткел үезинче ол ам бо шиини черле ынчан тургузунче кайы хире үе эрте бээр? Ам тургускаш, 6 айга дооскаш, бо шиини белеткеп кааштың, күзүн Алексей Кара-ооловичтиң чырык адынга тураскааткан театрның сезонун оон ажыдып эгелээр бис. Ынчан ол ажыдып эгелээрде Алексей Кара-оолович Ооржактың төрээн чер-чурту Барыын кожуундан эгелээр деп шиитпирлеп каан. Ынчангаштың Барыын кожуунга театрның сезонунуң ажыдыышкынын кылбышаан, Алексей Кара-ооловичтиң тургускан шиилерин шуптузун, болдунар шаанче, сыңар шаанче шуптузун, чаңгызын-даа кагбайн ойнаар деп. Ам хоорайга база оон дөмей-ле боор да. Ийе, оон соонда дөмей хоорайга келгеш база кылыр-ла черле. Черле кылыр апаар. Ам бо чылын база бир май 1-ивисти катап эгелээр-ле болгай бис. Ынчангаштың ам көрден бо чылгы Шагааның хүрежин көргер даан. Кударанчыг эвес-тир бе? Халас дээш эжиин ажып каарга безин кижилеривис орта кээп чадай бээр. Ам ол бир талазындан аарыгның, уржуунуң салдары шей, ийи талазындан сайзырал-дыр. Телефондан көрүп турар дий. Ийи кижи, бир кижи кире бээрге, бир кижи чаа ынаар кыштапкан чараны телефондан көрүп ажып болбас бе? Бажыңынга чыдып алгаш, диванга хөделзеп, шайын аартап, ам сайзырал черле алыр апаар. Ындыг-даа болза, стадиондан боттуң сеткили-биле көрүп деп, диригге көрүп деп чыгмаза аар болчук аа. Ийе. Ооң соонда ону бүгү чон-биле деңге кылашташпышаан, кыйыында улустуң ол хүрештиң сайгарылгазының дугайында дыңнап кылаштаарга, кайы-даа солун боор. Ашактар суг ана чанынга орар, ана артынга орар, ана кандыг-даа ана. Ааска-даа солун узун турар. Ол төөгүлерин чугаалажы бээр, ол мөгелерни бистиң киживис, бистиң киживис дээш былаажы бээр. Ону шуут ана канчап-даа тургаш, тырбактап тургаштың, ына бодунуң кожуунче төөгүзүн киир соп кээр болчуган. Ындыг бол, ам оон бо черле хан чаңгыс борбак, чаңгыс борбак дээрзе кайын боор. Тыва эртинелеривистиң бирээзин ынчаар боттарывыс ону үнелеп көрбес болзувусса, өске кижи, өске чон бистиин кажан-даа үнелевес дийин. Өске чон көргеш, чача, хөрүк кураан чанааштан орлук болган хөйлең эдип алган, ышкаш ышкы ойнаан, ында аймактааш тур, чүзүң өөрүлүң дээш, Шыдап чоруй барып боор. Ийе, оон соонда, ийе, шынап-ла болган-дыр деп, бистиң Тываның сеткилинде, биче сеткилде ядыгычал, эпчоксунуучал, ооң соонда кээп боданып кээш диргелдир чик бис. Уял, бо кижи мени чаа чугаалааш, мени дора көрүпкеш барган чүве деп, соондан элээн хонуктар, чылдар эрте бергенде диргелеп кээр бис. Ол дораан ындыг алгырып-кышкыра бээр чүве чок, оожум чон чүве бис. Белен хорадатпас чүве болза, ол улуг кажан-даа улуп тура халып, аңдара-муңдара үзе чаза депкилеп кааптаза, чааш хорададып аар болза, харын, ийе, ол хорадаткан улустуң бодунуң чорузу. Ындыг-дыр ам, ам бир айтырыг, анаа черле бо ниити тыва чонга, оон соонда бо чаа театрга черле бо актёр болуксаптар, чаа артист болуксап чоруур ындыг улуска анаа ындыг сүме чагыгдан, ам баштай харын ам ол чии актёрларга, артистер болуксап турар улустарга сүмеден кадып көөр силер. Оон соонда черле ниити чонувуска черле анаа кандыг, анаа чон кандыг боор болза эки-ле, анаа харын чугаадыг ындыг чүве-дир ийин але. Аныяк-өскенге. Ам артист болуру эки, солун, чымыштыг, уйгу-чыдын чок, берге ажыл-дыр. Көөрге белен ышкаш, ында дыка янныг анаа кылаң-теп турар ышкаш. А херек кырында бир кижиниң кежинче кирип, ол кижиниң характери кандыг кижил деп, хананы баш-биле моңнап тургаш, ойбайтыр үттей моңнап алгаш, ооң иштинден өдүп өткеш, хүнгүс өске кижи кылып ап деп чүвең, бодундан боду өске кижи кылып ап деп чүвең, кончуг берге ажыл-дыр ийин. Ындыг-даа болза, чонга херекчи болганда, ону кылыр апаар. Ол чонга буянныг ажыл деп санаар мен. Ол чокта чоннуң сеткили хоозургай болур. Бүдүн делегей ону көрүп олурар ышкажыл. Ыраажыларывыс-тыр. Делегейниң сылдыстары-дыр. Ону кым-даа сылдыс-тыр кылып болбаан, боттары-даа бис сылдыс боор дээш сылдыс апарбаан. Ону чон кылып каан. Олар сылдыстар апаар-дыр. Ынчангаш ол улус чонга ол херек болган ол. Ол дээрге чоннуң улузу апаар. Чон боттары кылып аар. Чонга херектиг боор. Чон бир эвес харын ам кандыг-даа ажылда бак чок деп санаар мен. Даштын бок-даа ширбиири ол ажыл-дыр. Ол дээрге чонга дээш ажылдаар, чон дээш. Бир эвес кижи чонунга дээш-ле ажылдап чоруур болза, ол хире үре-түңнелди дөмей алыр апаар. Сен ону күзевейн турдуң-даа, сеңээ ону Бурган баш чорудуп бээр. А чөп бүрүзүнче-ле ийи азыын көрзе алгаштың ырланып калыр болза, сээң балдырыңдан база шак ынчаар ысырып каар ол. Азыг диштер. Ынчап бээр. Ам күзел, чонга күзелчил дээр болза, бо берге үе-дир. Берге дээрге чүү талазы-даа берге. Хүреш дийин але. Үнер болза чүгле октаар, октадыр болза-ла калыр аан. Ынчангаштың ам угаан-сарыылывысты чаңгыс черже мөөңнеп, эптиг-найыралывысты быжыглап, дүгде амы-тынын берип турар оолдарывысты тейлеп, ол маадырларывысты ол-бо дей бербейн, оларны алгап, ол дээрге бистиң, ийе, харын, бо шупту билир чүве бис. Мында демисел чүгле ол чер дээш эвес, кадагааты хары чурттарның бистиң амыдыралывысты сы базып каапкаш, бисти кижи санындан үндүр октаптар дээш ыйыткан ыйыдыышкынга удурланыышкын ышкажыл. Ол харын мээң бодалым дийин. Доллар-биле рубльдиң чырык черге чурттаар дээштиң месилдежиишкини-дир. Ынчангаштың ам бис рубльдиң талазында болганда, канчаарывыска-даа ооң кижилери болбаска, ол дээш өгүзче бежир апаар. Бүгү күштү чыып, бүгү чүүлдү кылып. Чогум эң көөр хөңнүм чок чүве саттыныкчы чорук. Кажан бодунуң төрээн чонун бактап, бодунуң ижип орган суунче дүкпүрүп, хемни өрү эштип, куруг боду шапны өрү кылаштап эгелээрге, мен ону мелегейзиг болгаштың, сөглээр сөстер тыппайн баар ийин. Ол саттыныкчы чорук-тур деп. Кижи канчап бодунуң төрээн чонунче, бодунуң чонунче ол-бо деп орар боор. Тоткан дарбаан таан ээри чүве дээн. Ол эвес анда. Чүү дижир, тыва дыка чараш үлегер домактар бар болур чүве. Чыварлыг бол, чуртум кончуг, чывактыг бол, чонум эргим. Ийе. Кижиниң аштай бергеш, түрей бергеш, хары черге чедер улуска кыдыглады бергештиң, бир дугаар мээң деп ооң ынча келди. Сени ылап-ла өске черге чорааш, ынчан үнелей бээр болду эле. Ынчан ол хире, ол черниң кайы хире эргимин, ооң агаарын кижи кайы хире тыныксаарын көрүксей бээр-ле сен хары черге чорааш, мен бодумну эгезинде маңаа өөренип тургаштың, черле чаңгыскласс кижи мен деп бодап чораан мен. А херек кырында ындыг эвес болган-дыр бе. Моон ужуп чорткаштың, ол бо Ленинград хоорайга өөренир дээш чеде бергеш, самолёттан дүжүп оргаш-ла, ооң агаарын тынып кааш-ла, дораан-на сеткилим арай багай, багай апарып, дедир самолётче кириксей берген мен. Ындыг дүжүп кээримге, ындыг демги самолёттуң ындыг керосин чыды долу берген турган ол чүве аан. Ындыг арынга дээп турар, ындыг шак өл болгаштың хүн көзүлбес булут, ол сентябрь айдан тура майга чедир Ленинград хоорай, Питер шуут-ла булут кырынга турар, хүн көзүлбейн баар. Ол чүве мээң бир дугаар чыл суг коргунчуг берге ол. Ынчан ам Тываның ол кургаг агаарын бодап сактып кээрге, ийе, ана сактырга, ана тываажаң оран, доо бурганнар оранга чурттап чораан кижи-дир мен деп чүве көстүп кээр. Ийе, частып каап, аязы каап каап. Аянның болган. Мен ана чугаалаайн база бир дугаар Индия чоруй баргаш, ол черге чеде бергеш, черле суг-саг чедишпес, агаар чедишпес. Ана черле амыдыралдың-даа бергезин ана көрүпкеш, ийи, ылап-ла мен ылап-ла ындыг тываажаң оранда, бо мындыг аянныг черге төрүттүнген кижи-дир мен дээш, ылап-ла ындыг кижи таан мээрим апаар чорду. Бодап келгенде. Ындыг-дыр, ынчангаш ам чуртуңарга ынак болуңар, ынчангаш биске болза аалчы болуп, кончуг солун чугааңар, төөгүңер чугаалап бергениңер дээш, өөрүп четтирдивис, ам-даа чедиишкиннерни күзедим, акым, көрдүңер бе? Силерге база четтирдим, силер чалааныңар дээш.